Iya. Tapi tadi bau mungkin gara-gara bau olinya atau apanya ya. Nah, Di sini mungkin. Ini kok beda baunya, nggak ada bau sama sekali. ada bocor nggak? Nggak ada. Oh, nggak ada. Kalau mau cuci AC atau isi freon di Polda gitu gimana Pak kalau AC-nya di luar? Kalau kemarin itu yang Bapak las, terus besoknya hari ini bocor, itu bocor lagi ya?